Salom, mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita si ndengkehken khotbah Minggu, 3 September 2023. Tuhan si masu-masu, gelah tambah pengertin dingen kehadirenta lebih ernanam man sekelewetta. Alu bage, gelar Tuhan ipermuliaken. Sope sioge Roma 13 ayat 8 seh 14, si jadi khotbah i bas Minggu Pluralisme enda ras kita ertoto. Bapa si ringan i Surga, luar biasa anugerah perkuah ateNdu. Alu erbage-bage cara, rikutken perkembangan teknologi, banci kami terus pebagesi pengangkan kami kerna keleng ateNdu, dingen ipersingeti Kam kami, maka lit maksud indah Tuhan, itamakenNdu kami i Negara Kesatuan Republik Indonesia, sada masyarakat si pluralistis, gelah banci kami jadi duta si nuriken, sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNdu AnakNdu si tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNdu, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Ngerana Kam, Bapa, kami sikap megiken kataNdu. I bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kuogeken Roma 13 ayat 8 seh 14, bagenda nina, "Si keleng-kelengen, ola kam rutang man ise pe, seakatan rutang si keleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Sabap pedah, ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate. Kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada enda, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Kalak si erkeleng ate man temanna manusia, asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Dage, alu nehken kekelengen, enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Si enda arus idalankenndu, sabap ietehndu maka enda me paksa si menentuken man bandu. Enggo seh jamna maka kam medak, sabap warina kita ikelengi Dibata, deheren genduari asangken asum tangtangna kita tek nai. Sabap berngi lawes ku siangna me, janah nandangi terang me wari. E maka sitangtangilah perbahanen si gelap, janah sipakelah senjata guna erperang i bas terang. Mehulilah min lagu langkahta bagi kalak si nggeluh i bas terang wari. Ola erpesta minem-minem mabuk-mabuk, ola erlua-lua ntah la meteh mela, ola rubat ntah pe mecimberu. Tapi cidahkenlah biak Yesus Kristus i bas geluhndu, janah ola asuhi i bas ukurndu sura-sura guna ngikutken dingen pepuasken biakndu si erdosa." Perpulungen si nikelengi Tuhan, sendah i bas almanak gerejanta igelari Minggu Pluralisme. I bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, Pluralisme e me keadaan masyarakat yang majemuk, paham si ngergaken keberagamen ntah perbedaan i tengah masyarakat. Jadi relevan kal ras kondisita Indonesia si masyarakatna serba pluralistis, melala kal macamna. 18.306 pulau, 1.340 suku bangsa, 720 bahasa, enem agama, Islam, Kristen Protestan, Kristen Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu. Tentu alu budaya si luar biasa ka variasi curakna. Bagi tinali, gedang-gedang tinali, dua nge enda tampukna. I bas sada dampar, ncidahken kebayaken, sebuah kekayaan, indahnya sebuah perbedaan. Keragamen sara, suku, agama, ras, antar golongen, jadi kekayaan budaya, ras adi bersinergi menjadi mozaik indah. Tapi pe, i bas dampar si deban, melukah kal peturah geseken, perpecahen. Bagi tinaruh i bas sagap. Ngerana sara jadi isu sensitif ras imanipulasi elit politik, berpotensi memecah belah masyarakat si majemuk enda. Ape denga ka menjelang pemilu. E maka perlu kal kuga manajemen ego. Seh la jadi berhala kesombongan, keangkuhan, dengki, ras ngasup bersyukur, ngaloken ras ngalaken kenyataan. Megati kal si idah ras si alami. Maka lit kalak memaksaken ngikutken ia. Pusuhna si terlalu sempit guna ngaloken kalak si deban. La lit ruang dialog. Tapi puji Tuhan, i bas gerejanta lit gelarna Minggu Pluralisme, gelah payo pencibalken. Kita nggeluh i bas Dibata nepa doni enda, lit i bas kinirbagen. Tujunna labo gelah petembil ras kalak si deban. Tapi ipindo Dibata kita gelah nggeluh i bas kinirbagen, alu ncidahken kuga kin orat geluh selaku anak-anak Dibata. Kata Dibata sendah i bas Roma 13 ayat 8 seh 14, itekanken manajemen ego si mampu memperkecil dampak negatif ndai. Pedah ntah alat pengiket, ntah pe perekat, guna mpersadaken si melala macamna ndai. Alu sada kata kunci, sue ras judul perikop sendah, sikeleng-kelengen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Paulus negasken maka kasih adalah kegenapan Hukum Taurat. Ertina, kalak si ngkelengi temanna manusia, e me kalak si enggo memenuhi Hukum Taurat. Tapi sayangna, kalak Kristen terlanjur ka ngantusi Taurat sebagai aturen si sangat kaku ras sangat berat. Apai ka, adi i bas Injil itampilken pertentangen Yesus ras ahli Taurat. Enda pe si erbanca melala ka kalak Kristen meremehken ntah merendahken Taurat. Padahal Taurat asal kata i bas basa Ibrani, yara, ertina tuduh-tuduh. Sada ajaren ntah petunjuk Paulus erban pengelayasi, sabap pedah ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate. Kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada enda, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Ayat 9. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Paulus punya alasan mendorong perpulungen Roma bertindak dalam kasih. Sabap warina kita ikelengi Dibata deheren genduari, asangken asum tangtangna kita tek nai. Kai enda maksud Paulus? Kentisik nari kal kita jadi penghuni surga. Dibage wajar kal adi ipraktekken kekelengen e i bas kegeluhen i doni enda. Adi langa ngasup mpraktekken keleng ate i doni enda, tentu langa lulus, langa layak jadi penghuni surga. Sebab si terpenting i surga e me kasih. Tanpa kasih, surga bukanlah surga. I bas si enda teringet ka aku pengalaman 27 tahun si lepas. Persisna wari Rabu, 17 Juli 1966. Sanga aku mewakili Lembaga Alkitab Indonesia, naruhken Pustaka Si Badia i bas basa daerah Uma, i Palu, Sulawesi Tengah. E maka berkat ma ku Bogor nari, ku Palu, Sulawesi Tengah. Seh i lapangen, naik pesawat MAF ku sada deleng, guna radu ras rombongen ngersak kuda ku Kanteu. Reh nina panitia, paksa si e Komandan Komisioner Bala Keselamaten, Victor Katondi. Ia orang pertama i bas Bala Keselamaten. "Ma beluh kam naik kuda?" nina. Reh ningku, "Beluh. I Bogor lit Taman Topi. I je kunangkihi, kuersak kuda ndai, mutar-mutar i Taman Topi, e me taman rekreasi, khususna man anak-anak." Kai nina? "Ai langa sah, tidak layak." E maka i bas sada wari, sada wari ben i kebun teh i Puncak, ai latihen me aku guna ngersak kuda. Kuga ngelompati parit, kuga ngerem, kuga belok kiri, kuga ka belok kanan, kuga ka adi menanjak, kuga ka adi menurun. Sabap bage me i lapangen i Gunung Kanteu nina. Jadi harus latihan, latihan, ras latihan, gelah layak ikut ras rombongen ngersak kuda. Kuda isi pustaka i bas basa daerah Uma alu guni ratah tama i bas gurung kuda bagi kuda beban. Lit paksa si e 612 kalak si pulung. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erkiteken keselamaten e sangat mendesak, semakin mendekat, Paulus pe mendesak gelah sitangtangilah perbahanen si gelap, janah sipakekenlah senjata guna erperang i bas terang. Berngi lawes ku siangna. Nandangi terang me wari. Memang mamang kal ate adi kita sebagai pengikut Tuhan tetap denga melakukan perbuatan gelap i bas kita nandangi terang me wari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kenca manajemen ego, maka perlu ka manajemen waktu. Paulus ngingetken perpulungen gelah peka ras sensitif nandangi waktu si cepat kal berubah. Paulus ngajak perpulungen gelah nggeluhken geluh sopan bagi siang ras terang wari. E me la mementingken diri sendiri, kenikmatan sendiri, ras mau menang sendiri. Nina, "Mehulilah min lagu langkahndu bagi kalak si nggeluh i bas terang wari. Ola erpesta minem-minem, mabuk-mabuk, ola erlua-lua, ntah la meteh mela, ola rubat, ntah pe mecimberu. Arus nggeluhken geluh sue ras standar Kristus. Nggeluh kuga bagi Kristus nggeluh." Imitation Christ, meniru, meneladani Kristus. Enda tangkas ituriken i bas Roma 12. Sue ras judul perikop bindu 12, lagu langkah kalak Kristen. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah perukurenndu ipelimbarui. Rembang tengah pengukuri, pake kengasupen si ibereken Dibata. Adi ibereken Dibata kengasupen guna nampati, sampatilah. Adi ibere Dibata kengasupen guna ngajar, ngajarlah. Adi ibere Dibata kengasupen guna petetap ukur, lakokenlah. Kalak si ngasup mere man kalak si deban, harus iberekenna alu ukur menahang. Keleng ate e, ola ka min perkulah-kulah. Si keleng-kelengen bagi si ersenina. Si lebe-lebenlah i bas mpehaga teman. Pasu-pasu kalak si mpesega-sega kam. Sekalak-sekalak arus mperdiateken keperlun kalak si deban. Adi lit kalak si erban jahat, ola balas alu kejahaten. Asa ngasupndu, usahakenndulah, gelah meriahlah kam ras kerina kalak. Ola pelepas talu ibahan si jahat. Talukenlah si jahat alu perbahanen si mehuli. Jadi banci kataken, manusia mengungkapkan cinta kasihnya kepada Tuhan dengan mencintai sesama manusia. Setiap saat, kehidupan Kristen harus bercirikan pengembangan dari suasana hidup dalam kegelapan berubah ke arah suasana hidup yang terang, menggairahkan, dan cerah, penuh kebahagiaan. Jadi, kita harus berani tampil beda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dage harus ieteh kondisi genduari paksa si sangat menentuken man banta. Nina ayat 11, "Enggo seh jamna, maka kam medak." Adi bahasa Indonesia, saatnya telah tiba bagi kamu untuk bangun dari tidur. Kata kunci jenda sadar, melek, siaga. E me sikap si ituntut untuk menghadapi karya besar pribadi Yesus Kristus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sebagai WNI, warga negara Indonesia, tentu kita bersyukur nggeluh i tengah-tengah NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, si memiliki ninta ndai 18.360, 1.340 suku bangsa, 720 bahasa, enam agama, Islam, Kristen Protestan, Kristen Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu. Terlebih luar biasa, lit Pancasila sebagai pandangan hidup ras dasar Negara Kesatuan Republik Indonesia, NKRI. Enda me alat pengiket pemersatu, gelah banci nggeluhken geluh ersada kita kerina menuju masyarakat bersatu, berdaulat, adil, dan makmur. Adi si pepayo terdohen, arah sila ketuhanan yang Maha Esa, tek man Tuhan, sue agama ras kepercayaan, hormat menghormati, tidak memaksa. Arah sila kemanusiaan yang adil dan beradab, saling mencintai sesama manusia, mengembangkan sikap tenggang rasa, menjunjung tinggi nilai kemanusiaan. Arah sila persatuan Indonesia, cinta tanah air, memajukan pergaulan demi persatuan dan kesatuan bangsa yang berbineka tunggal ika. Arah sila kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, mengutamakan musyawarah untuk mencapai mufakat dalam mengambil keputusan dengan semangat kekeluargaan. Arah sila keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban. Ola hanya hak ituntut, tapi la idalanken kewajiban. Bage pe tentu labo mehuli adi kewajibenna idalankenna, tapi la ialokenna hakna. Menghormati hak-hak orang lain, menjauhi sikap pemerasan terhadap orang lain, tidak bersifat boros, tidak bergaya hidup mewah, suka memberi pertolongan kepada orang lain, ras bersama-sama berusaha mewujudkan kemajuan yang merata dan berkeadilan sosial. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sebagai warga negara surga, kita sebagai duta surgawi, Roma 13 ayat 8 seh 14 enda, sidalanken, sisaksiken i bas perdalanen nggeluh i doni si menuju surga e. Bage pe nubuat Nabi Jesaya i bas pengogen Jesaya 43 ayat 10 seh 13. Ogenta enda min menginspirasi kita alu bijak memanfaatken peluang-peluang si lit denga guna naksiken karya keselamaten, keleng ate Tuhan, cinta kasih Tuhan man kerina kalak i doni enda. Sue Johanes 3 ayat 16. Sebagai warga negara Indonesia, ninta ndai, luar biasa kita punya Pancasila sebagai pandangan hidup dan dasar negara kesatuan Republik Indonesia. Harus memberikan contoh yang Pancasilais man pemerintah si erkuasa, si amini ras si imani, maka pemerintah si lit genduari e pe. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arah Minggu Pluralisme enda, tentu lit piga-piga hal si banci sirenungken ras sikembangken. Si pemena, temata e me nampati teman alu kekelengen. Pustaka nekanken, Dibata kekelengen kap. Janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kita engkelengi, sabap leben Dibata engkelengi kita. Adi bagenda kin keleng ate Dibata man banta, maka kita rutang sikeleng-kelengen. Kuinget Jenderalta T.B. Simatupang. Ia megati kal aku rutang, rutang sikeleng-kelengen. Erkiteken Dibata enggo leben nelamatken aku, nina. Perlu lit sikap berbagi. Banci saja keleng ate Dibata si atena iberekenNa man kalak si deban lewat kita. Enda ertina, adi kita la berbagi kasih man teman manusia, maka e ertina kita menahan ras menghalang-halangi cinta kasih Tuhan man kalak si deban. Enda ngingetken peranta menjadi saluran berkat. Si peduaken, i bas Minggu Pluralisme enda tangkas lit SOP, Standar Operasional Prosedur, Matius 7 ayat 12, invokasiota sendah, enda acuan SOP. Bahanlah man kalak si deban bagi ngena atendu ibahanna man bandu. Kuga kin si seharusna ngena ateta iban kalak man banta? Ya, sue standar Kristus. Nggeluh kuga bagi Kristus nggeluh. Em ninta ndai imitation Christ. Meniru, meneladani Kristus. Roma 12 tangkas kal adi sioge kuga lagu langkah kalak Kristen. Indahnya perbedaan. E maka perlu bijak. Lebih mau mendengar daripada memaksa orang lain untuk harus mendengarkan. Puji Tuhan, sebagai anggota Gereja Batak Karo Protestan si enggo tersebar, ya, ke seluruh pelosok Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nubuat Jeremia 29 ayat 7 perlu kal siinget. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta, i ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertoto guna keperlun kuta e, sabap adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Si peteluken, kita nggeluh i bas Negara Kesatuan Republik Indonesia, si ninta ndai lit enem agama: Islam, Kristen Protestan, Kristen Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu. Kehadiran agama selalu diharapkan untuk mendatangkan pencerahan, kedamaian, kepastian makna hidup. Bagi sieteh kata agama, a ras gama. Gama ertina chaos, ntah berantakan, sementara a ertina tidak. Alu bage, kehadiran agama erbahan tidak chaos, tidak berantakan. Ertina, kehadiran agama erban ratur ras harmoni. Fakta, agama megati jadi ladang subur pertikaian. E maka sebagai kalak si beragama Kristen, inget SOP, inget imitation Christ, berani tampil beda. E me biak Yesus Kristus si ngkelengi kerinana. Ola ka, ya, megati SMS. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tuhu enggo mbuah page nisuan, bage pe enggo merih manuk niasuh. Adi kerina jadi temanta erkuan, tuhu malem ate, dame ka pusuh. Amin. Bagenda me kata enda isehken, Tuhan si masu-masu ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, sebagai warga negara surga, la kebetulan itamakenndu kami jadi warga negara Indonesia i bas Negara Kesatuan Republik Indonesia si pluralistis. Atendu kami jadi duta guna nuriken kerna keleng ate Tuhan man doni enda. Luar biasa. Ras secara khusus man bangsa kami Indonesia, si gejap kami enggo iarak-arakndu. Seh 78 tahun merdeka, terus maju untuk Indonesia maju. Pasu-pasu Kam kami, gelah bijak encibalken geluh kami, ngenen ras makaiken peluang-peluang bagi si ngena atendu. Pasu-pasu Kam Presiden kami Joko Widodo, ras kerina jajaren eksekutif, legislatif, ras judikatif. Terlebih i bas persiapen bage pe pelaksanaan pemilu 14 Februari 2024. Pasu-pasu Gereja Batak Karo Protestan, rikut kerina ngawan ni perpulungen. Pasu-pasu pe Pendeta Melda Beru Tarigan ras keluarga si mengelola channel enda. ras kerina si setia ngikutisa. Pasu-pasu Kam pe Bapa, rakyat Indonesia, gelah radu ras si tatang-tatangen, si ajar-ajaren. Sabap Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin.